Sugar bemar manjagwi samung tangmaya sak hamya wngjak Abhiram Tripura, umor bisi 35. Kami Jolaibari Assembly ni bising khopjak Abangchhora Panchayat ni MLA para o nok nukhung kwrwija buini thani samung tang chajagwi tongjamani bwsa khorokthamni bupha Abhiram Tripura. Sago achomsa khai sugar bemar manjagwi sak naijaknani rang kwrwi. Bini sak tabuk belai chaya wngwi tongjak, ram sajak, nogo kwlaijak, samurok tangwi chari manliya. Jolaibari ni simi Agartala ni GB sakham nogo naijakha, phiya rang puisa kwrwini bagwi tei kisani bagwi hamwi phai manliya takhuk Abhiram Tripura. Aboni bagwino Jolaibari Assembly ni MLA tei Minister Shukla Charan Noatia tei hasteni lukurokni thani chubachu sankha Abhiram Tripura tei bihik. Minister tei lukurokni chubachu khaikha hinkhe Abhiram Tripura sak hamwi bachai mano. Kha kaham takhuk bukhuk song screen o phunukjak patient ni bank account details o chubachu khlai mano. Sugar, sugar nai, ছাত্র অনেক সুগার কাফে, পরে সুগার কিছু নরমাল হয়ে যায়, পরে আবার রাং পয়সা kwrwi, doctor thamaya, omoita abar machine tha bo. Bai phwrwngmani ba bwswk bosor wngkha? Prai 3 bosor rok wngkha sugar. Ba bo jaga rok thai naijak nwng hospital o? Naijak, iro gramni doctor rok bo naijak, erpore Santi Bazar o, Santi Bazar Jila Hospital bo naijak, bhorti tongya. GB rok pura 10 din thang tongjak, bhorti bai. Rang puisa obabni bagwi chikitsa kaham khlai manya. Doctor rok tamo han? Doctor rok baire doctor thari aro aini sao operation ma khlainai baire thangnai hinwi. Baire thangwi operation khlai hamnai hinwi sao. Nini tamo rok soro sugar, sugar simi di nara tong? Ang bisingo pathor ongkhorjak hinwi sao. No, tamo operation khlai ma khainai hinwi. Tamo rok khlai sawa no hinwi? Tamo samung rok tainsa? Samung borokni borok ai hajira khai sao. Toki naki. Tei nwng tabuk je nini bwsani rugina hamrwmya, tamoni karone hamrwmya? Rang puisa obab kare hamrwmya wngkha. Rang puisa bo gorib ekdom chwng rang puisa mili diya. Dine jurai dine majai tongo. Sikarne rang puisa obab. Thik mote bithi majaya. Chikitsa wngya. Tei nwng to tabuk je akhlai sak hamya, nogo khlaijak, tei nini nok nukhungno soro rw chalokba tabuk? Tabuk ani bwrwi chalai ma tongo, borok bwrwi hajira khagwi. Bwsa rok le kaisa nini? Bwsa kaitham. Si rang puisa obabwi maidu doro rwma riya, maidu khelongjak okra. Keha kachar ba class 10 rok pori tongo, bono private rok romya. Kotai ba class 7 rok poriyo. Nini boyos bwswk wngkha? 40 rani. Tei nwng, nini je ruk rokno tei nwng gas rokno sa ba je kono NGO ba party ni borok rokno? Party ni borok help khlai hwnwi khlai lai help so wngya phule party ni borok. Nwng baraisa help nang ba baraisa chubachu nang? Chubachu tei ang baira doctor thangma halai, rang puisa help kesu khlaima halai, aro risanai. Bosoro rang puisa nangnani saba doctor la? Doctor ang 40 theke 50 hajar digirok nangnai hinwi sao. Tei 40-50 hajar rang jorok mahalai, aje mahalai se rang bai hamno. Nwng tamo bahaga? Borok kesu chubachu khlai mahalai gamung nai hinwi bahaga. Tamo nai nwng tabuk nini je rugino twiwi nwng tamo sana muchung je Tripura ni abo hamani bai kesu chuba, borok chuba mahalai gamung nai hinwi bahaga. Borok chubamani bisingtwi nwng tamo hamwi mannai hinwi kha khlaio? Hamnai hinwi bwkha kha khlaio, borok chubama. Rang puisa si operation toperation khlaima halai. Acha, nok Jolaibari block under de kwlaino? Jolaibari. Acha, tabuk do nini sira san taklai MLA ba nini minister Sukla Charan Noatia tamo sanai nwng bini thani, tamo kokrok kwcharnai muchung? Sajak bongno bo. Bongno onurodh khlai, koyekbar onurodh khlaijak, kuno matro waiha helongo. Rang 5000 bwswk bithi praidrap. Se kaya gari bhara se maro na 1700. Mo Agartala thai malai. Baiphorok ongmani, baiphorok chubamani. 2000. Tei tabuk aro ha nono phaiwi chubani bagwi nwng tamo sanai je minister ni? Ani se chubachu aro rang 5000 bai kuno kam wngya bithi. Ek mas ni ladrap se kwrwi. Bini bagwi nwng tabuk aro ya tamo sanai muchung bono? Ang aro ya sani muchungo je se baira doctor thani help kisu nai hinwi bwkha. Surendra helnai. Jolaibari ni minister bini thani de. Bono bo mela onurodh khlaijak. Bini rwla help se manjak ya. Kagoj potro rwmani, tarpore bo rijak Doctor Manik Saha ni doro. Je mukhyamantri, ebar mukhyamantri ni doro. Bini doro thajak. Bini doro thangwi marwi ya boling khogwi. Tamo manha bini doro thangwi? Bini doro thangwi erpore mas khanik doro rang 5000 sobaio SDM office twi. Siri thai malaijak. Se 5000 bai tamo khlaiya? Se 5000 bai bithi prai masajak. Doctor le naijak madiya, mane bithi chadro haphle. Si age naijak mani kagoj bai masa haphle bithi labai. Bithi. Tamo sani muchung nwng tabuk je nongni Jolaibari assembly ni ongwi je minister Sukla Charan no. Mani ta aro ang help naio, chubachu naio ang Sukla Charan montri ni doro. Je ani bwsak rogi hamani bagwi. Doctor thani bai aro kisu chubachu ang manalai ani bwsakni rogi hamnai hinwi bwkha kha. Sendro chubachu no nai nwng tabuk. Mane montri ni doro, Sukla Charan ni doro. Tate bo chuba halai nwng gam kwrwng khlai hamwi basa mano hinwi nwng kha khlaio. Basa mano hinwi bwkha kha ani bwsak chikitsa wngkha. Tamo mung nini? Obiram Tripura. Parani mung? Abangsora. Nwng himma de, thanglai sokhlai ma de? Himya. Jagani kutung maya. Tei tamo sanai nini se rungno twiwi Tripura hasteni, Tripura dwrwni je borok rokno tamo sanai jeno chubani wngthok. Are hino de sani muchung. Bare khlai chubai mannai je nini borok chubani hwnlai bare khlai chubai mannai. Chubachu khlai agotwi agotwi kisu rang puisa dai mahala gamung nai hinwi bwkha kha. Nini account tongo? Account tongo. Acha. Nini boyos bwswk ha? 40 running. Age kam khani o. Bo tabok tini ridi kare hamlai tabok bwrwi ma pago. Yarang bwrwi ma pago bo. Bo gam ko ma to hati bati bo khlani yo, mairang kha parani yo, mung khai parani yo, bo joto kisu khlai phaio. Tabuk khlai bo khama dia khlai ang ma korai kha. Kam bo salama khlai salama dia. Akhai ma pai tong. Tamo rok mani bo emne tamo rok rok manjai. Na suka suka hinwi si suka rok hinwi. Rugo hinwi suka rok hinwi. Arai rok hinwi. Hinwi aro bini okrok. Okrok bo sao. Alai yakungo rok khe. Yakung rok se nolai ma rwjak lai ni. Borok phuru ma thuya. Nolai ma rwjak yakung. Tei doctor rok lai naijak ha dai? Naijak ba. Borok rok tila ha. Busu jora naijak ha. O Santi Bazar bo soijak, GB soijak, lai. Jolaibari dri bo thinangjak. Hamya bo bai? Hamya bo bai. Tama sa doctor rok? Hai, doctor kasala tilangdi. Aro hinwi sakli. Kasala tilanglai hamnai hwna? O, kasala tilanglai hamnai hinwi sakli. Tei rang paisa rok lai bwswk rok thangwi sa? Rang paisa, to rang paisa nangnai hinwi sakli. Kabang. Tei tamorok khlai chaba tabo ta nini lai jala khlai hamya khlai jak nung lai tabo tamo samorok tangwi ba nung nukhung salo salo. O borong dura ma khlai khlai ma chawi. Arai phili borong dura manjala bo tongthai arai phili kam manjala no asui ma tong. Ai nini nok nukhung salo salo tabo nung de. Ang ma charwi, ang ma chalaio. Bwsa bo tini le? Bwsa bo tini bo ma. Lekha lai pora rang diya tabo, chalai ma diya. Rang paisa kwrwini bagwi? Rang paisa kwrwini bagwi chalai ma diya. Tama sanai se nini saloni sak hamya tei nwng Tripura ni borokno ba nongni je ro Jolaibari Assembly Minister Sukla Charan ni thani tama sana muchungo? Aro phinaha chesta khai doctor twlangwi se khe ang hamrani bo se khe. Mane barai khlai nai halai, barai khlai chuba halai, jate nwng gamung janai. Bono khe phina chuba halai. Borok epha maya nai chuba halai, aro phina maya nai ro halai aro kola. Doctor twlangwi se khe ya. Borok chubamani bisingtwi mane nini sala ba hamno hwnwi nwng bahai kha phwlai? Ang bo guarantee hamnai hinwi bwkha kha phwlai aro doctor ya thanglai. Harai ni sao phwlai. Doctor lai tama hwnwi hamnai ni sao? Harai ni sao phwlai o kasal thanglai. Aile hamnai ni sao phwlai. Bwswk bwswk rok mane bo arai? O hana le. 3 bosor wngjak ba. Boyos rok lai bini? 40, 40 wng. Thanglai so de khlaima bo? Thanglai so de khlaima? Thanglai? Thanglai so khlaima de himma de. Noni jaga jumi rok de tong? Kwrwi maha kwrwi bini. Jaga jumi kwrwi maha kwrwi. Bari rok khlai chaba khlai? Abo borok dura kam khlai chago. Yol khai chago borok dura. Mal khlai yol khai chago. Mata age tani yok khliya, tabok se bo rikhe tai masa rok khliya. Ang kono birok sosimi manya tangya kam bo. Sala sanai rok manai tongthai no. Asoi tongthai. Rugini mung tama? Obiram. Boyos bwswk rok no? 40 wngjak. Nangla bini tama kwlai? Ang bini bihik. Bwrwi kwlai. Parani mung tama? Ama sarai ba. Nwng tabuk naio jate Jolaibari ni minister Sukla Charan chobani wngthok aro Tripura ni borok chobani wngthok arai jarba. O, ang aro epha borokno aro phina hamra nusuk le, chuba nusuk jak le aro phina. Saijak phina, abo jani nusuk le aro phina. Jotono no khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Hasteni joto lukurokno Durga Puja eba Osa mwtaini kha kaham tei hamjakma yapharo. Ama Osa phaimani bagwi tubui phaikha Swarna Kamal Jewellers nini slai teibo khachuk. Lukurokni bagwi tubui phaikha Sharad Orko Offers. O Sharad Arka offers chengwi rijaknai 30 September ni simi 10th October jora. O jorao Tripura hasteni joto lukurokni bagwi sokat bo tongnai. Tai aboni logio chengwi tongo kotor khwlaiwi chain exhibition bo. Sokat o tongnai Mega Lucky Draw, Daily Lucky Draw, tai tongnai salbung paimani logio manai rangchakni puisa. Amo simi paiyakho, diamond ni kanmani tei rangchakni kanmani ni bainao offer tongnai, tei kwcham rangchakno swlai kwtal hallmark gwnang kanmani pai manai. Jotono lamsogo. Swarna Kamal Jewellers ni Agartala tei Udaipur ni showroom o. Hambai.